Üks vana prosaist kohvikus laulab katkulaulu. Laulab, et kunagi olnud siin linnas luuletajaid rohkem kordades kui korralikku rahvast. Terved metsad võetud maha, et lugematu arv juttusid paperile panna. Tänavad olnud täidetud kimutud suitsu ja näritud pliiatsi konidega. Kõigist ametitest tulusaim olnud ees ja järel sõnade kirjapanija, kuigi keegi neid ei lugenud, ega luuletkine vahel. Proseist laulab, et kõik lugejad, kas nakkunud ise ükshaaval luulekatku ja hakkanud samuti kirjutama või surnud oma kodudes postipilust sisse pistet debüüt kogude ja kordustrükkide merre uppudes. Ja kui surnud linna viimne lugeja, surnud ka kõik luuletajad enese väljendas nelga. Proseist laulab, et luuletajate lastest saanud kõige esimesed arvustajad, kes linna puhastuseks kõik oma vanemate luulekogud teinud maha suureks lõkkeks. Pidu kestnud mitu tundi ja lõkke ääres sõnud arvustajad lõunat. Proseist laulab, et nende laste auks ehitatud sinna lõunasöögi lõkkeplatsi kohale suur hoone, mille nimeks pandud lõunakeskus. Laulu lõpetuseks ütleb proseist, et tema selle katku elas üle, kuna tema luulet ei kirjuta. Kui jälle on katku hais linna peal. Mina lähen koju magama. Hommikul ärkan ja näen, et olin magama jäänud pastakas käes. Ja vasakust randmest küünrani on nahk täis siniseid riimuvaid tindiridu. Loen. Plirts, plärts, käes on märts, tänav on sulanud sohu. Sirts, sorts, udruvorts, hakli hagastesel rohul. Piu, pau, õu on saun, tänava kivid kui sõed. Sina, mina, taeva sina, karastus ema jões. Tundub, et ka mina olen luulekatku nakkunud. Perede vaata mu loome lööbi üle ja paneb haiguslukku kirja. Ebamäärane häma nahal. Esinevad klišeed, odavad riimid ja väsinud ideed. Ja ütleb, jah. See luuletamise asi levib Tartus kuidagi eriti tugevalt. Ma ju hoiatasin teid ka, et kohvikutes kaugele hoida ja pärast kirjandusloengut kodus käsi pesta. Näete, teil hakkas juba vasakul üla jäsemel tekkima käsikiri. Hea, et teil midagi veel põlve peal kirjutatud pole. Õnneks on teie juhtum veel päris algeline ja koduselt ravitav. Tuleb lihtsalt leida päris töö. Aitäh! Meil siin täna laval käib nau. Kaagi! 9,9! 9,7! 9,4! Mis tunded see nagu tekitab? 9,1! 8,7! Joosep!